Uani erinarsoqatigiit malinnaavigisassagut ukiut ingerlaneranni inuppassuarnik anersaakkut pisuunngortitsillutillu nukittorsaasarsimasut ilaattut taassagaanni tulluartuugunarpoq. Jens Gustav ilanilu erinarsoqatigiit ukiualuit ingerlareerput erinnanik nuannersunik nunaqarfinni illoqarfinnilu tusarnaartitsisarlutik. Ingerlattagaasalu inuppassuarni puinaatinneqartartut ilagaat ullukinnersiortitsisarneq. Tassani erinarsuutit juullerpalaartut, erinarsuutillu illuinnarsiutaasinnaasut erinarsortartut nipilersortartullu allat peqatigalugit tusarnaartitsineq Maniitsumi ingerlanneqartarpoq. Soorlu uani takuneqarsinnaasoq 2017-imi ullukinnersiortitsinermi erinarsoqatigiinni ilaasup Peter Josefsenip erinarsornera. Erinarsoqatigiit ingerlatsisuata Jens Gustav Levisenip aallartisarneq ima oqaluttuaraa. Aallarteqqaarpiarpugut 2010 julekoncertertoqartoq taamanikkut. Kisianni taanna sioqqullugu pinnguaatersornerni unammiuaaraangatta imaat appittoqartorlu tioqqaatipallattaratta erinnatigut. Tusarnerutta, tusarnerutta. Taava 2009-mi pileritsakkaluarpugut julekoncerti siulleq peqataaffiginiarlugu, kisianni taamanikkut eqqaamalluanngilara sooq pinerpoq peqataanngilagut. Taava 2010 julekoncertertoqalersoq allagarsiusimagaat. Tassani qaa misiliilaariarta taakkuulluta. Aallaqqaammut inuttat allat peqatigaagut, kisianni massakkumut ingerlasut taakkuuvugut ukiut qassit arfineq-marluk. Så, cirka. Erinarsoqatigiinni peqataasut peqataasalersimanertik ima eqqaamaniarpaat. Ataatsimooqatigiittaratta qangali nalunngisariittoqa sammisaq qanoruna. Aliikkusersuulluta immitsinnut pulaaqattaattarnikuugatta taava. Erinarsoqatigiinni tassani, erinarsoqatigiinniinnikuugatta. Taava ataatsimoornitsinni arlaat appittorlu tulleerluta aallartittaratta erinnat ikkussuullutik. 2010-mi tassa aallartivimmat 20-ppugut. Taanna ukioq sioqqullugu aamma imaattoq qanoruna. Koncertissamaaraluaratta uninnikuugatta. Aallaqqaataani peqataavugut. Peqataavunga. Uanga Jens Gustav ilannilu aallarteqqaarmata peqataaffiginngilakka, ukiut qassinuku qaangiummata aatsaat immaqa pingasuugunarput tamatuma missaani. Aatsaat peqataaffigisalerpakka, tassani qataanneertarlungalu tulleertarpunga. Taamani aallartinnialeramik saaffigivaannga, eqqaamanngilara kerleq sianerpoq. Sunaaffa pilersaalereersimallutik julekoncertimut peqataaniarlutik. Taava sungiusarsinnaanerikka. Taava akuersivunga taamani orniguppunga sungiusariarpunga. Taava tassanili tassa sungiusarniaannarsoralunga aggeraluarpunga. Sunaaffami peqataasalernialerama. Taava tassa taamanili peqataaffigilerpakka aallartimmatali. Ataatsikkut aallarteqatigiippugut taamanikkut, uku erinarsoqatigisartakkagut siulliit allarluinnarnik inuttaqalaaraluarput maannakkut ilaginngisagut. Taakku peqatigalugit arlaqarneruvugut aamma taamanikkut peqataaqqaaratta. Imaluunniit katersuuteqqaaratta. Kisianni peqataaffigilerpakka aallaqqaataanilli tassa Jensikkuta ilanilu 2010-mi saqqummermata imaluunniit sassartaarmata peqataaffigeqqaarpakka. Siulianili ataatsimoortarnigut eqqaareerpaat tassa inuusuit nipaanninngaanniit aallaaveqarluta erinarsoqatigiinni katerisimaarrajuttaratta. Taakkulu inuusuit nipaat uagutsinni annerusumik peqataaffigiunnaarnerisa kingorna taakkuulluta ataatsimoorujuttorujussuugatta angerlarsimaffimmiit angerlarsimaffimmut pulaanngitsoorusunneq ajortarluta ataatsimullu aliikkusersoqatigiittuartarluta. Taava taamaalilluta eqqaareerpaallu aamma erinnanik oqarluaannarlugit eqarisaqarpallaannginnerit aallaavigalugit nuannersorsuarmik ataatsimooqatigiittaratta allaat angerlarsimaffimmi nereqatigiinnerit piuartarlutik illapilorujussuartarluta allaat nuannisaqatigiittarnerat. Tassa tamatuma kingunerivai pileritsanneq uagulluta saqqummersinnaanissamik. Tassa Jens Gustav ilanilu 2010-mi saqqummerpoq julekoncerti aallaavigalugu peqataaffigilerneraninngaanniit. Taava taamanikkut julekoncerti 2010-mi ingerlanneqalersoq sungiusarfigeriaratsigu, taava nalunaartussaaruteriaratta nalunaartuugama. Taamanikkut Jens Gustav ilanilumi taanngikkaluarpara. Kisianni atit peqataasussat ataasiakkaarlugit imaat oqaatigalugit. Taava julekoncerterfissarput ulloq taanna nallermat oqaluffimmut iserluta programmi misissorlugu sumi qaqugu appissaagut. Taava allaqqasoq akornanni Jens Gustav ilanilu. Taamatut qulequtsiinnarsimavaat. Taava tassa tassanngaanniit, nå, aappaaguani julekoncertimut nalunaaqqinniarluta ajunngilaq taamatut ateqaqqiinnariarta. Taava taamanili Jens Gustav ilanilu. Tassa uku kammalaatigigatsigit uku iligisartakkagut ukiorpaalunni. Taakkuulluta kammagittorujussuugatta, erinarsoqatigiittorujussuusarpugut. Nuannifigassi angugitit. Meeqqatit ernuttatit ernutaqqiutitit tamatta kissaatigut atussavaat. Appissapput. Qujanaq tamanut. Asuattut. Qujavunga pereersunut atortitassimasut. Ataatsimut isigalugu immaqa meeraagallaramali. Ataataga nipilersortarami, erinarsortarluni, pattattarluni, guitarertarluni. Taava taanna inuuseriinnannguatsiarparput uagut angerlarsimaffitsinni erinarsorneq. Suu. Ilitsorivungali angajoqqaakka erinarsoqatigiinnut ilaasartuusut. Taamanikkulli eqqaaniiginnaavippunga nukarliliagama, taava nassatariinnaavittaraminnga sungiusariaraangamik. Tassami. Ilitsorivungali erinarsorluni tusaallunga. Kisianni erinarsoqataassananga. Aap, meeraallungali aallartippara immaqa erinarsorneq. Meeraallungali. Taamani meeraallunga aleqara erinarsortarami. Taavalu meeqqani paaqqinnittarfimmi Aanikasimmi. Tassani meeraqatitsinnut aamma erinarsoriartarnikuugatta. Meeqqerisorput guitarertuliullugu taava ineqatigiilluta, sungiusariarluta, meeqqanut allanut inimut tusarnaartitsiartortarluta. Tassanngaanniilli erinarsorneq aallutilerpara meeraallungali. Soqutigilerpara. Aamma angerlarsimaffimmi paarsisoqartarnikuugatta Christina Denbækki. Aamma erinarsornerup silarsuaani tusaamaneqartoq. Taanna aamma sunniuteqaqataanikuuvoq. Uanga nammineerlunga erinarsorujoortarneq angerlarsimaffitsinni aallartippoq. Tassa qatanngutima eqqaareerpaat ataatarput pattallunilu guitarerlunilu nipiliutit assigiinngitsut atorsinnaagamigit nutsugissallu tamakku. Tassa qaatuukkatsigu angerlarsimaffitsinni niperujoorusaarneq. Taavalu una pattagiannguaq tukkarsortariaq uagut meeraallutalu qaatuussarput pinnguariniakkuttaatigalugu erinarsorniakkuilluta pisarnitsinni. Taavalu nuannersumik aamma eqqaassavara makku Melodi Grand Prix allallu pileruttormata fjernsynikkut. Uagutsinnut aamma Melodi Grand Prix-tuusaartarnikuugatta nuannersunik. Tassa qatanngutigiit nipilersorujoortuarneq aallutasilernikuuarput erinarsorujoornerlu taamanikkulli. Meeraallungali kalaallisuut nipilersuutit tulleertarneri nuannarisutoqaagakkit. Taava taakkunani kassettiparninnguarnerni ingerlagallarmata ilaarujoortarlugit tassa pikkoriffigeriartorusaarlugu massakkut taama ingerlappara. Anikkukka Nuussuarmi peqaramik taava appisimaartarakkit uagut niviarsiaraallunga aamma kassettiporni tusarnaarumatorujussuunikuugakkit taava erinarsoqatigerusaarlugu. Qataatsuarsuullunga erinarsoqatigisarnikoorpaluppakka taamanili. Erinarsorneq qanoq? Erinarsorneq soqutigisarivara. Kisianni aallutiinnaavinnikuunngilara. Aatsaat tassa inuusuinipaat kollegialiarama 85-imi imatut pinngilagut. Kisianni ukioq 86-imi kollegiarma erinarsoqatigeeqaratta poorskilersoq. Tassani ilaanikuuvunga qataanneertuullunga. Taava uneriarluta aatsaat 94-imi tassa ilannguppugut. Una peeraalerakku guitarertarami assigiinngitsut atorlugit. Taava erinarsoqatigisalerlattaartarpugut ilaannikkut taamanikkut. Massakkut uanga qataanneerneruvunga aallarteqqaaratta qatituut tulleeraluarpunga. Taava qanoruna peqataasartut nikerariarmata taava Uagunngoriaratta massakkut peqataasartut taava qataanneernerulernikuuvunga. Qatitoortarlungalu aamma ilaanni tulliartarpoq tamaasa soorlu amigaraangatta erinarsorsinnaasarpakka tamaasa erinnat taakku. Uanga nammineq qatituutut inissisimaannavippunga. Misigillatsiarnikuugaluarpara qataannarnut kisianni sivikitsukullammik. Kisianni qatituutut inissisimaannavippunga. Aamma inuusuit nipaanni peqataagallaramali qatituut taanna inissisimaffiga aalaakkaavoq. Kisianni uanga erinarsoqatigiinnut ilanngutigiippunga inuusuit nipaasa siulii, akkagigaluarmat Aaluk pilersiknikuusai peqatigalugit, kisianni koncertimut tassa tusarnaartitsinerani peqataanngitsoornikuuvunga taamanikkut suupinerpoq eqqaamanerluppara. Taakkuli siulii peqataaffigilernikuuakka erinarsoqatigiittut erinarsortarnerup iluani. Kisianni pullavigiippara inuusuit nipaat 1994-imi pilersinniarneqalermata maani atuarfiup Kilaaseeqqap inaata ilaani pukkinnerani katereqqaarmata taamanili. Sunaaffa inuusuit nipaat pilersitsiniartut ataatsimiisitsisut. Najuuteqqaarmali tassani soqutigiummigaarakkit nuannerunartigaarakkillu ulloq taannarpiarli aallartiffigalugit ukiut 15 sinnerlugit inuusuit nipaanniippunga. Taava kingorna ukuulluta erinarsortarneq nanngikkatsigu, erinarsoqatigiittarnerlu nanngillutigu Jens Gustav Ilanilumut nuuginnavinnikuuvunga tassanngaanniit. Erinnatigut misilittaraangatta tigoqqaatipallakkaangatta tusarnertartorujussuugami, siutitsinnut iluarisimaarnarluni. Taava pileritsattarneq aallartikkiartuaarpoq. Qaa ajunngilaq taakkuuliinnariarta. Aamma innuttaasuninngaanniit maluginiarneqarami, imaluunniit nuannarineqartoq malunnarami. Taava taanna kaammattuutitut tigullugu aalajangersimavugut taamatut ingerlaqatiginiarluta. Jens Gustav erinniortarlunilu taalliortartuuvoq. Erinarsuusiarisimasaasalu ilaat uuma aallakaatitassiap qulequtaasut atugarput tusarnaalariartigu erinarsoraat Juulliaraq meeqqat pigivarsi. Juulli. Juullimi iteralersoq kiinannguit pilluarpasipput. Kiala.